Hier, Caracalla traversait le forum. Et les yeux à demi cachés sous son péplum, il m'a de ses regards bien longtemps poursuivi. Ah, c'est que ma tendresse est son unique envie. Et pour mieux me ravir à mon amant absent, il plonge dans les fers un vieillard innocent. Il poursuit dans ma crainte le chef de ma famille. En immolant le père, il ose aimer la fille. Horreur! Qu'entends-je? Au ciel, c'est lui! C'est mon Jeta! Cet amant que le ciel sur mon chemin jeta. Jeta qui m'a jeté au lieu où je végète. Courons sur la jetée où mon Jeta se jette. C'est vous, chère princesse. Enfin, je vous revois. Cette vaillante armée a couru à ma voix triomphe, et les vaincus rapportent les bannières. Vainement, ils s'étaient portés sur nos derrières. Nous avons vaincu dans toute leur cité, par un de ces succès de l'université. Les soldats vainqueurs, même des inhumaines, en cueillant des lauriers, recueillent des romaines. Mais mon frère est absent. Hier, Caracalla, sur un cheval fougueux, dit-on Caracola. Et quoi? Caracalla, dis-tu Caracola? Qui caracolerait sinon Caracalla? Quoi? Pauvre insensé! Tu te fais une idole de ce Caracalla parce qu'il caracole. Sais-tu que de mon père il abrège les jours et que je suis l'objet d'impudiques amours? Quoi? Oui! Non! Si! Mais! Quoi? Ciel! Hein? Lui! Mon frère! Ah, s'il est vrai, Livia, des lauriers de la guerre, je ne veux plus parer ce noble et large front que les dieux n'ont point fait pour un indigne affront. Je ne serai jamais, non jamais, je m'en vante, de ces maris cocus, n'injure, n'épouvante. Pour percer ton flanc, de ce fer assassin, et de ton joli sein, le plonger dans mon sein, à sauver ta vertu lorsque je m'évertue, la battu, combattu, le tue, que je te tue. Pas encore. Essayons de quelque autre moyen, moins sûr mais plus adroit. Essayons. Je m'en vais à l'instant au palais de Sévère, lui parler d'un ton doux et d'une voix sévère. Attends, le trépas seul brisera nos liens. Je vais, j'attends, je parle, je vois, et je reviens. Suivez-moi, mes soldats. Mon Dieu! Caracalla suivi de ses licteurs!
et des dieux créateurs. Ne me dérobez pas la plus parfaite image. Souffrez que leur chef-d'œuvre ici je rende hommage, et que le grand Caracalla prouve à Livia qu'elle a son âme et ça. Voilà. Oui, par la chaste déesse, qui bannit de nos cœurs toute folle tendresse à respecter ce que Rome entière respecta. La fille de Macrin, l'épouse de Geta. Et pourquoi respecter la fille d'un rebelle? Je vous respecterais si vous étiez moins belle. Mais je commande, moi, Marcus, Aurelius, Antoninus, Rebuscibus, Olybrius, Caracalla. Mon cœur par l'amour se corrode. J'étais encore enfant lorsque régnait Commode. Il découvrait en moi son émule avenir, et tout d'abord à moi Commode vint s'ouvrir. Trouvant à mes projets Commode nécessaires, de Commode longtemps je fus le secrétaire. C'est lui qui nous a pris, sans que nul répliqua, que tout cœur de Romaine est tendre et délicat. Il faut que sans détour ici tu te prononces. Les Romaines jamais ne mâchent leur réponse. L'es-tu? Réponds. J'attends. Si je le suis, grand Dieu, Rome a vu en ses murs naître tous mes aïeux, et de Macrin captif la fille en étrangère, dans ce triste palais, d'étage en étagère. Si Macrin t'entendait me parler des Romains, il serait comme un crin ce Macrin que tu crains. Tu me parles de Rome. Oh oui, je suis romaine, et je jure haine à Rome. Oui, je jure à romaine. Est-ce en accomplissant tes projets inhumains que tu prétends te faire applaudir des Romains? Lorsque tous les Romains envahiraient la salle, des Romains assemblés, je braverais ta balle. Trop longtemps à m'applaudir, ils ont usé leurs mains. Et je ne prétends plus au bravo des Romains. De grâce, écoutez-moi. Je ne veux rien entendre. Et tu m'appartiendras. Eh bien, viens donc le... Wow. Viens prendre à la tombe. Infâme! Veuve aussi! Ah! Spécial! Je suis con. Mais quel est donc ce fantôme? Il sort donc de la tombe. Macrin, lui, se peut-il? Non, je ne suis pas mort. Et je sors du tombeau comme un vieillard en sort. Un pâtre m'a sauvé. Le peuple pour t'abattre avait de mon cachot
Donnez la clé au pâtre. Je te brave à mon tour. Et j'ai pour combattant 300 000 Romains. Et 200 000 francs. Voilà plus de 15 ans qu'en enfonçant la porte, ma fille, en mon cachot seule, a mangé ma porte. Et bien pour la manger, quand je sors du tombeau, le ciel dira gloire au bourreau de son bourreau. Quel coup je reçois. Le traître, par derrière, il m'a percé le sein. Déjà, ma voix s'altère. Je ne puis dire un mot. C'est l'instant de parler. Mon âme au noir séjour, prête à dégringoler, se rappelle en tremblant le nombre de ses crimes. Suis environné de toutes mes victimes. Et quel Dieu pour me punir vient ici de les rassembler? Je ne peux plus parler. Je ne peux plus parler. C'est toi, Ninus? C'est toi, baron? C'est toi, tendre Octavie? Venez-vous à ce mort demander la vie? Où je vous ai conduit, je vais moi-même aller. Je ne peux plus parler. Je ne peux plus parler. Parlons! Parlons encore! Parlons toujours sur terre! Parlons comme l'on parle au moment de se taire! Parlons! Ma parole est prête à s'envoler! Je ne peux plus parler! Me voilà donc mort. Sans espoir de renaître. Qu'un grand homme est petit quand il a cessé d'être. Mais quoi? Tous ils sont morts. Et dans cet abandon, je survivrai à tous. Moi, ma crainte. Ma foi, non.